Bhikkhunam Binsawakinam iti padana namage Migaraye Dhammawarang Yanda Nibbana Babagam Tahambadi namage na Mahavyamena Yazito Sadhutisam Bhakatin Do Lokanato Aditayi Nandi dan taba dewehi taba tambadi tadakam Taba loka hidataya dhammasakam banamahe Evam medudam Ekandamayam bhagava paranatiyam viharati iti padane migaraye Tadarako bhagava binsawakiye bhikkhu amandeti Dweme Bhikkhave Anda Papasite Nana Devidabha Kadame Dwe Yosayang Kame Tu Kama Tu Khanlika Nuyogo Hino Kamo Botu Saniko Anariyo Anada Tahidom Yosayang Adakila Mata Nuyogo Dukho anariyo anadatahido Idikho bhikkhave Ubo ande anubhagama misima pariparam Tathagatina vitam buddha Sakhu karani jnana karani Upatamaya bhinyaya tambodaya nibbanaya tamvodati Kadama Santa Bhikkhave Misima Paripara Tathagatina Abhitam Buddha Sakhu Karani Jnana Karani Upatamaya Abhinyaya Tambodaya Nibbanaya Tamvodati Ayame Wa Ariyo Thingiko Mako Deyati Dam Dhamma Deiti Dhamma Thingkapo Dhamma Vasa Dhamma Kamando Dhamma Asiyo Dhamma Vayamo Dhamma Tati Dhamma Dhamadi Yankho Bhikkhave Misima Pariparam Tathagatina Abhitam Buddha Sakhu Karani Jnana Karani Upatamaya Abhinyaya Tambodaya Nibbanaya Tamvodati Idangko Pana Bhikkhave Dukkha Riya Tissam Sadipi Dukkha Sarapi Dukkha Pyadipi Dukkha Maranampi Dukkha Abhiyayi Tambyogo Dukkha Abhiyayi Vibhyogo Dukkha Yambe sana lebedi dambi dukha Dankhaite na binsu bada nekhanda dukha Idango bana bhikkhave dukha tamudayam ariya tissam Yayandana bono bhavika Nandi dagata gata tatara bhinandini Deyati idam Kama dana bhavatana vibhavatana Idam kobana bhikkhave dukkha nirodha ariya tissam Yotata yewa danaya ateta vidaga nirodho sako patinetako mukti analayo Idam kobana bhikkhave dukkha nirodha kamini patipara ariya tissam Ayame wa ariyo thingiko mako Deyati dam Dhamma Deiti Dhamma Thingkapo Dhamma Vasa Dhamma Kamando Dhamma Asiyo Dhamma Vayamo Dhamma Tati Dhamma Dhamadi Idam Dukkha Ariya Tissanti Me Bhikkhave Bhave Nanautu Detu Dhammetu Sakho Urabadi Jnana Urabadi Vinya Urabadi Vaisa Urabadi Aloko Urabadi Tankho Panidam Dukkha Ariya Tissam Parinyayanti Me Bhikkhave Bhave Nanautu Detu Dhammetu
သက္ခောဥဒ္ဓပါတိဉာဏဥဒ္ဓပါတိပညာဥဒ္ဓပါတိဝိဇ္ဇာဥဒ္ဓပါတိအာလောကောဥဒ္ဓပါတိတံခောပဏိတံဒုက္ခအရိယသစ္ဆံပဋိညာတန္တိမေဘိခဝေပုပ္ပေနနုတုတေတုဓမ္မေတုသက္ခောဥဒ္ဓပါတိဉာဏဥဒ္ဓပါတိပညာဥဒ္ဓပါတိဝိဇ္ဇာဥဒ္ဓပါတိအာလောကောဥဒ္ဓပါတိဣဒံဒုက္ခသမုဒယအရိယသစ္ဆန္တိမေဘိခဝေပုပ္ပေနနုတုတေတုဓမ္မေတုသက္ခောဥဒ္ဓပါတိဉာဏဥဒ္ဓပါတိပညာဥဒ္ဓပါတိဝိဇ္ဇာဥဒ္ဓပါတိအာလောကောဥဒ္ဓပါတိတံခောပဏိတံဒုက္ခသမုဒယအရိယသစ္ဆံဘာဒဗန္တိမေဘဂဝေပုပ္ပေနနုတုတေတုဓမ္မေတုသက္ခောဥဒ္ဓပါတိဉာဏဥဒ္ဓပါတိပညာဥဒ္ဓပါတိဝိဇ္ဇာဥဒ္ဓပါတိအာလောကောဥဒ္ဓပါတိတံခောပဏိတံဒုက္ခသမုဒယအရိယသစ္ဆံဗဟိနန္တိမေဘဂဝေပုပ္ပေနနုတုတေတုဓမ္မေတုသက္ခောဥဒ္ဓပါတိဉာဏဥဒ္ဓပါတိပညာဥဒ္ဓပါတိဝိဇ္ဇာဥဒ္ဓပါတိအာလောကောဥဒ္ဓပါတိဣဒံဒုက္ခនិရောဓံအရိယသစ္ဆန္တိမေဘိခဝေပုပ္ပေနနုတုတေတုဓမ္မေတုသက္ခောဥဒ္ဓပါတိဉာဏဥဒ္ဓပါတိပညာဥဒ္ဓပါတိဝိဇ္ဇာဥဒ္ဓပါတိအာလောကောဥဒ္ဓပါတိတံခောပဏိတံဒုက္ခនិရောဓံအရိယသစ္ဆံသစ္စေကာတဗန္တိမေဘိခဝေပုပ္ပေနနုတုတေတုဓမ္မေတုသက္ခောဥဒ္ဓပါတိဉာဏဥဒ္ဓပါတိပညာဥဒ္ဓပါတိဝိဇ္ဇာဥဒ္ဓပါတိအာလောကောဥဒ္ဓပါတိတံခောပဏိတံဒုက္ခនិရောဓံအရိယသစ္ဆံသစ္စိကတန္တိမေဘိခဝေပုပ္ပေနနုတုတေတုဓမ္မေတုသက္ခောဥဒ္ဓပါတိဉာဏဥဒ္ဓပါတိပညာဥဒ္ဓပါတိဝိဇ္ဇာဥဒ္ဓပါတိအာလောကောဥဒ္ဓပါတိဣဒံဒုက္ခនិရောဓဂာမိနိပရိပဒံအရိယသစ္ဆန္တိမေဘိခဝေပုပ္ပေနနုတုတေတုဓမ္မေတုသက္ခောဥဒ္ဓပါတိဉာဏဥဒ္ဓပါတိပညာဥဒ္ဓပါတိဝိဇ္ဇာဥဒ္ဓပါတိအာလောကောဥဒ္ဓပါတိတံခောပဏိတံဒုက္ခនិရောဓဂာမိနိပရိပဒအရိယသစ္ဆံဘာဝေတဗန္တိမေဘိခဝေပုပ္ပေနနုတုတေတုဓမ္မေတုသက္ခောဥဒ္ဓပါတိဉာဏဥဒ္ဓပါတိပညာဥဒ္ဓပါတိဝိဇ္ဇာဥဒ္ဓပါတိအာလောကောဥဒ္ဓပါတိတံခောပဏိတံဒုက္ခនិရောဓဂာမိနိပရိပဒအရိယသစ္ဆံဘာဝိတန္တိမေဘိခဝေပုပ္ပေနနုတုတေတုဓမ္မေတုသက္ခောဥဒ္ဓပါတိဉာဏဥဒ္ဓပါတိပညာဥဒ္ဓပါတိဝိဇ္ဇာဥဒ္ဓပါတိအာလောကောဥဒ္ဓပါတိယာဝကိဝံသမေဘိခဝေဣမေတုသတ္တုသောရိယသစ္စေတုဧဝံတိပရိဝတ္တံဒရတကာရံယထာဘူတံညာနာတတနာနာသူဤသုတ်တံအဟောတိနေဝတဝံဘိခဝေသတ္တေဝကေလောကေသမာရကေသဗျမကေသသမနာဗျမနိယပဇာယသတေဝမနုဿာယအနုတ္တရံသမ္မာသမ္ဗောတိအဘိတံဗုဒ္ဓောတိပစ္စညာတိယရောစာခောမေဘိခဝေဣမေတုသတ္တုသူရိယသစ္စေတုဧဝံတိပရိဝတ္တံဒွါရတကာရံယထာဘူတံညာနာတတနံသူဟိသုတ်တံအဟောတိအထံဘိခဝေသတ္တေဝကေလောကေသမာရကေသဗျမကေသ
Tatamana Vyamaniya Basaya Tadewa Manutayam Anudaram Tamatamodaya Bitambuddhoti Visinyate Nyani Sabana Medatana Udabadi Agobame Wimodi Ayamandi Masadi Natidani Punabodi Idamo Sabagawa Adamanam Binsawakiya Beku Bhagavato Padidam Binandondi Imatame Sabana Vyakarana Tame Pinyamane Ayatamado Kuntinyata Virasa Vidamalan Dhammasakho Urabadi Yankaise Tamuriya Dhammam Tapandam Nirodha Dhammandi Bhavati Desabana Bhagavatam Dhammasake Bhoma Deva Tata Manuta Vetam Edam Bhagavata Paranatiyam Iti Padane Mikaraye Anudaram Dhammasakam Bhavati Tam Apati Vatiyam Dhammanena Va Vyamanena Va Devena Va Marena Va Vyamuna wa kenati wa loka tamindi Bhaumanam devanam tadam tautawam Satu maradhika dewa tadam manuta vedam Edam bhagavata paranatiyam iti padane mikaraye Anudaram dhammasakam bhavati tam apati vatiyam Dhammanena va vyamanena va Devena va marena va vyamuna va kenati va loka tamindi Sadhu maradhikanam devanam tadam tautavam Tavatena deva tadam manuta vedam Edam bhagavata paranatiyam iti padane mikaraye Anudaram dhammasakam bhavati tam apati vatiyam Dhammanena va vyamanena va Devena va marena va Vyamuna va kenati va loka tamindi Tavatentanam devanam tadam tautavam Vyama deva tadam manuta vedam Edam bhagavata paranatiyam iti padane mikaraye Anudaram dhammasakam bhavati tam apati vatiyam Dhammanena va vyamanena va Devena va marena va Vyamuna va kenati va loka tamindi Yamanam devanam tadam tautavam Dutita deva tadam manuta vedam Edam bhagavata paranatiyam iti padane mikaraye Anudaram dhammasakam bhavati tam apati vatiyam Dhammanena va vyamanena va Devena va marena va Vyamuna va kenati va loka tamindi Dutitana devanam tadam tautavam Naimana rati deva tadam manuta vedam Edam bhagavata paranatiyam iti padane mikaraye Anudaram dhammasakam bhavati tam apati vatiyam Dhammanena va vyamanena va Devena va marena va Vyamuna va kenati va loka tamindi Nemana ratinam devanam tadam tautava paranimita vatavati deva tadam manuta vedam Edam bhagavata paranatiyam iti padane mikaraye Anudaram dhammasakam bhavati tam apati vatiyam Dhammanena va vyamanena va Devena va marena va Vyamuna va kenati va loka tamindi Paranimita vatavatinam devanam tadam tautava Vyamakayika deva tadam manuta vedam Edam bhagavata paranatiyam iti padane mikaraye
အနုတရံဓမ္မစကံဘဝတိတံအပတိဝတိယံသမနေနဝါဗျမနေနဝါဒေဝေနဝါမာရေနဝါဗျမုနာဝါကေနာတိဝါလောကသမိန်တိဣတိယတေနခန္ဓေနတေနလေယနာတေနမုဟုတ်တေနံယံဝါဗျမလောကတတောအဘုကိစီအယင်္စတတသာတိလောကဓာတုတံကံပိတံပကံပိတံပဝေတိအပမနောသာဥလာရောဩဘာသောလောကေဘာတုရဟောတိအတိတ်ကမဒေဝနံဒေဝ ानु ဘာဝန္တိအထာကောဘဂဝါဣမံဥဒါနံဥဒါနေတိအညာတိဝတ္တဘောကွန်တင်ညောအညာတိဝတ္တဘောကွန်တင်ညောတိဣတိတာသမတောကွန်တင်ညတာအညာတိကွန်တင်ညောတွေဝနာမဟောတိအထာကောအယသမအညာတိကွန်တင်ညောဒိဋ္ဌဓမ္မောပတ္တဓမ္မောဝိရိဒဓမ္မောပရိယောကာလဓမ္မောဒိဏဝိသိကိသောဝိကတကထံကတောဝေတာရိသပတ္တောအပါရပစ္စယောတတုသာသနေဘဂဝန္တဣတတောသံလဗယံဗန္တိဘဂဝါတောတန္တိကေပပိသံလဗယံဥပတံပရန္တိဧဟိဘိက္ခုဘဂဝါဩဇာသောခန္တောဓမ္မောစရာပြမစရိယံသမ္မာဒုက္ခတံအန္တကိရိယာယတိသာဝတ္တတံအယတမန္တောဥပတံပရအဟောတိတိဓမ္မစကပောဒနာသုတ်တံနေတိတံဓမ္မစကပောဒနာသုတ်တံဟောရခတုဓမ္မစကပောဒနာသုတ်တံမြတ်စွာဘုရားဤတရားဟုခေါ်ဝေါ်ဓမ္မစကြာသုတ်တရားတော်မြတ်သည်ဟောဒုံမကံဓမ္မစကြာတရားကိုစိတ်ထားကြည်ပြုနာယူကြညာသင်မျိုးကောင်းသားမျိုးကောင်းသမီးတို့အားရခတုကိုလည်းကြမှာစိတ်ချမ်းသာ၍ကောင်းကျိုးအဖျားပြတိုးတက်လာအောင်ကောင်းစွာမသွေစောင့်ရှောက်တော်မူပါစေတည်း